Witajcie, dziś chciałbym pokazać Wam, albo przedstawić Wam mój nowy nabytek, a są to głośniki komputerowe z systemu 2.1 Modecom model MC MSF50. Tak jak mówiłem, są to głośniki systemu 2.1, czyli subwoofer plus dwie satelitki. Teraz pokażę Wam, jak wygląda pudełko z tego zestawu. Na froncie pudełka znajdziemy u góry nazwę zestawu. Jest to Modecom MC MSF50 Multimedia Speakers. Następnie przedstawione są głośniki, a pod spodem napisane. Głośniki są 50W, posiadają na prawej kolumnience panel kontrolny, posiadają funkcję MDF, zestaw 2.1 oraz wymiary głośników to są 3,5 razy 2 plus 6,5 cala. 3,5 cala razy 2 plus 6,5 cala. Z boku znajdziemy duży napis Modecom. Na jednym z boków pudełka znajdziemy również nazwę produktu, nazwę modelu, to jest MC MSF50, głośniki, znaczy rysunek głośników oraz po angielsku napisane kilka informacji o głośnikach oraz stronę angielskojęzyczną producenta głośników. Z tyłu pudełka znajdziemy również informacje w innych językach o produkcie, jakim są głośniki Modecom MC MSF50. Natomiast z innej strony pudełka znajdziemy po polsku krótką informację po polsku o zestawie. Dokładnie strona firmy Modecom, jeśli kogoś zainteresuje, to www.modecom.pl modecom.nie.eu, tylko .pl. Jest to polskojęzyczna strona producenta sprzętu komputerowego firmy Modecom. Teraz pokażę Wam, jak wyglądają głośniki już podłączone do komputera. Zacznijmy od subwoofera. Nie wiem, czy będzie to dobrze go widać, ale tak wygląda subwoofer. Subwoofer z zestawu Modecom MC MSF50. Z tyłu są podłączone wszystkie kable sygnałowe oraz kable od głośników. Tutaj z jednej strony za monitorem, może tu uchwycę, o teraz, jest lewa kolumna satelitarna zestawu oraz znajduje się tutaj, a z drugiej strony monitora znajduje się druga kolumna, czyli prawa kolumna, która posiada pokrętło do regulacji głośności ogólnej zestawu, głośności tonów i głośności basów. Tak przedstawia się ten zestaw. Jak gra, pokażę Wam w kolejnym filmiku, w którym pokażę Wam pokażę Wam jak grają te głośniki.